Dimma dhika camo' sè bun ghulu-ghuluna nèko? Madâ noro' bulâ, lu. Dimma? Mala aku tuh ke Jerukman. Bâh, tapè dhika marè abâlâ, Pon. Polana si Lukman ghuru aghâthak, ko, sè. Bâh, tennang. Cè' ghun ghuduk terro sè kaèmanè, Tan. Madâ mangkat sè nya' caca. Èngghi madâ, Pon. Dimma nèko? È dimma ghuduk si Lukman? Rusak, Yon. Sè, gak ghuluna, Ca. Sapa ngala' ghuduk, Kir? Empo kolaè papa bettessa. Udah, si Lukman, ya. Lukman iku. Maè kala' ghuduk, Cong. Jârèya yobo. Bigi tugas, bigi. Bâdâ, Ma. Dhika bentor, bulâ buruwâ. Kèya, yuk. Huh. Mon na'-kana' satèya, kurang ajar. Pa', ko' angghâdhâ nongkrong. Dimma abâ'na? Mon ajhâlânan rèya bânnya' solawatta. Cè' lem-malem molèna. Patennang. Engko' bânnè na'-kana'. Jhâ' la ko' paènga'. Akal la ghenna'. Iyâ, sènga'. Engko' èkoca' rèng seppona. Rè wajib maènga' ana' poto. Mon atemmo sè seppowan, rè pasopan. Mon parlo, asalaman. Apa ra, Pa'? Mala ko' salaman? Coma nè tellasan. Iyâ, asalaman otabâ ngatorè bhâktè rèya tamaso' tèngkana orèng sè bhâghus, Cong. Sè ta' tacella bân ta' kacalè. Dhu, satèya la bânnya' jhâman orèng nyalè, tapè calot. Engko' ngala' ghuduk ghellâ' ta' bulâ lekka' orèng. Sè la ètabrak. Bârâmpa'a kalèrona engko' ka orèngnga jârèya, tè. Bân ka Pangèran. Man, ma' ngalamun dhika mèkkèrè napè? Puh, iyâ bi' ghudughâ. Maddhâ ngala' polè lagghuna bhâi. Mèkkèrè ngala'a polè dhika, jhâ' anèko pon bulâ ngasta. Dua paraman, cè' pèra' ghudhu saghânèko. Mon bulâ lagghuna ngala'a polè. Puh, dhina bulâ molèya bhâi. Dhika ta' sajhâlân mon bulâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bento-bento toju'. Bâdâ napè, Man? Dhika ngèncèt bulâ, soro dânto. Angghuna nga' nèko, bulâ kanca Iqbal, ta' salètèng dân bân bulâ. Bulâ ajhâk ngala' ghudhuk maddhâ. Maddhâna bulâ terro insabâ sanonto. Terro ajhârâ èlmo tèngka ka sapa tangghâ? Ghi maddhâ abhâreng lagghu' malem, mon ajhârâ èlmo tèngka ka patèngghina. Man? Èngghi napa, Ji? Ngèrèng ngalèngko. Engko' dâ' enjâ' rè terro nya-tanya'a. Rosiki dumalem la ta' molè ka roma. Ca'na mèddhâ rè nongkrongnga, yâ. Pas sampè' satèya rè ta' dâteng. Ta' onèng gimana, Ji. Kaulâ du arè nèka ta' apangghi dân bân Rosiki. Bu, ana'na sapa, yâ? Ma' cora' bhâghus tèngka ghulina. Sènga'na andi' na'-kana' bâbinè'. Terro èkamantowa. Oh iyâ, Cong. Bâ'na ana'na sapa? Engko' buru nangalè. Ngajhi dimma bâ'na? Abdhina ngajhi è Majelis Taklim Barokana Ilmu, Kabârâ' Somor Pandalem. Sènga' dâ' budi rèya tèngka bhâkal ollè lontor. Maka, mon ka sè towa'an, sapa'a bhâi, mon ngatoro'è bhâktè otabâna asalaman, sèyom astana. Jhâ' papadâ bân salamanna pejabat sè èkottho'. Mon lèbât, bâdâ orèng ngoca' lèbâdhâ otabâ mènta èdhi. Mon moy-tamoyan bân sè towa'an, ngabâs ghân dâdâna. Tapè, mon bân sè ngodâ'ân otabâ saomoran, cokop ngabâs ghân bâuna. Mator cangkolang ka'dinto, Pa' Tèngghi. Aponapa ma' bhidhâ ngoladhi sè seppowan sareng sè saomoran? Iyâ, bhidhâna nga' rèya. Mon sè ngodâ'ân ngabâs ghân dâdâna, mon ngamoghâ bâ'na bisa nangalè. Tapè Mon ka sè towa'an otabâna sè seppowan, maka bâ'na misalla èamoghâ, bâ'na jârèya èberri' pangajhârân. Mon polana moghâ-moghâ ta' atokar sakanca'an. Bân polè nga' rèya, mon entar namoy, toju' ghâllu, bukka' sandhellâ, polana mon langsung ongghâ, sandhellâ ampo cekka' è bâbâ. Amarghâ sandhellâ ta' locot. Nah, jârèya ta' lebur èabâssaghi. Dhâddhi, toju' ghâllu, ongghâ, buru asèla. Kadhi ponapa ka'dinto bâdâ orèng namoy ka'-angka'anna ta' èpatalèkka' pas langsung èdhâ'âr? Iyâ, mon namoy, kodhu ngantos èyatorè bân towan romana. Apa polè acara sèmo, padâna onjhâng-onjhângan, kodhu ngantos èyatorè dâri towan roma otabâ bâkkèlla. Mangkana sènga' jâgâ tèngka, mon bhâghus, ghuruna mèlo ro'omma. Tapè mon jhubâ', ghuruna sè lu-ghâllu mèlo bâcengnga. Bânnè rèng towana. Èngghi, èngghi, Pak Tinggi.